Kita ke informasi lainnya, pemirsa. Sandiaga Uno ucapkan selamat atas penetapan Joko Widodo dan Ma'ruf Amin sebagai pemenang pemilihan presiden 2019. Dalam pernyataannya, Sandi juga meminta semua pihak bersatu pasca pemilihan presiden. Setelah penetapan Joko Widodo dan Ma'ruf Amin sebagai presiden dan wakil presiden 2019 hingga 2024, ucapan selamat disampaikan dari berbagai pihak. Salah satunya adalah mantan cawapres Sandiaga Uno. Lewat akun media sosialnya, Sandi mengucapkan selamat kepada pasangan Joko Widodo dan Ma'ruf Amin. Pak Joko Widodo didampingi oleh Kiai Haji Ma'ruf Amin akan memimpin pemerintahan 5 tahun mendatang. Untuk itu, saya mengucapkan selamat bekerja, selamat menjalankan amanat rakyat, selamat berjuang untuk terus mencapai cita-cita keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Hingga saat ini Prabowo Subianto sebagai mantan calon presiden yang berpasangan dengan Sandiaga Uno belum mengucapkan selamat kepada Jokowi dan Ma'ruf Amin. Tim Liputan iNews melaporkan.